Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Singkat, la yaqra'il junubu wal haidu syai'am minal Qur'an. Kheun Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang berjunub dan orang yang berhaid tidak boleh membaca sesuatu daripada Al-Quran. Neucok huköm lé ulama-ulama geutanyoe berdasarkan hadis tersebut, wa yahrumu 'alal haidi wan nufasa'i ma yahrumu bil junubi. Wa yahrumu bil junubi qiraatul Qur'ani. Lheueh na arti, lheueh na lôn kheun ngon bahasa Arab neukalon. Hareuem ateueh ureuëng nyang beurhét dan hareuem ateueh ureuëng nyang beurnifas geubaca Quran. Hana geupeugah peue nyang hareuem ateueh ureuëng nyang meujunub. Peue mantong nyang hareuem ateueh ureuëng nyang meujunub, hareuem ateueh ureuëng nyang meuhé, hareuem ateueh ureuëng nyang meunifas. Nyan ban. Dan hareuem ateueh ureuëng nyang meujunub geubaca Quran. Geubaca, geukasad nyang geubaca nyan Quran. Geubaca, geukasad, nyang geubaca nyan Quran. Ya, meunyoe geubaca, nyang geubaca nyan hana geukasad Quran, nyoe Quran nyang geubaca. Nyoe lé dudoe muphom lé hana. Nyoe Quran nyang geubaca, hana geukasad Quran lé ureuëng nyang meuhé, hana hareuem, kareuna gobnyan kon geubaca Quran. Geubaca nyang mudah, mudah mantong. Oh watée meuninggai ureuëng, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Teuh neuneuk pajoh bu, neubaca, "Bismillahirrahmanirrahim." Ya. Hana neukasad nyang neubaca nyan Quran. Hana hareuem. Meunyoe neukasad neubaca bismillah, oh watée neupajoh bu, neukasad baca Quran, neuniet nyang neubaca nyan Quran, hareuem. Ah, watée meuninggai ureuëng, neubaca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Neuniet nyang neubaca nyan Quran, hareuem. Kareuna ureuëng nyang meuhé, la yaqra'i syai'an minal Quran, hanjeuet baca nyang nama jih Quran. Nyoe beutôi, nyoe jameun bot, "Bismillahi majriha wa," nyoe. Hareuem meunyoe neukasad Quran. Meunyoe hana neukasad Quran, hana hareuem. Quran, ah watée kana manék, nyoe kupeuteupat dulu. Ya. Quran, ah watée hana kana manék, ka wujud sarifah, haid, nifas, junub, nyan as-sarifah, manék nyang memalingkan Quran dari Quran. Oh watée kana manék, barô jeuet keu Quran beutakasad Quran. Quran oh watée kana manék, hanjeuet lé keu Quran, keucuali deungon takasad Quran. Oh watée hana manék, Quran hana payah kasad Quran. Oh watée kana manék, Quran barô jeuet keu Quran, takasad Quran. Nyan teuk geutambahkan keumbali atau geutasheh keumbali lé peutasheh geutanyoe atau lé peumateri geutanyoe nyang laén. Di ulôn tuan meumada noe, akhirul kalam, wallahu a'lam.